Bijstand i Maatwerk. Akinan nos ta papia di e lei ora ku un persona pa motibu di salú no por traha. Bijstand ta wòrdu partí den, bo por bisa, dos parti. Tin e parti unda ku bo tin e bijstand normal, nos ta yam'é un normatieve bijstand. E bijstand ei ta mará na trabou. Dus bo mester ta inskribí na Departamento di Progreso Laboral, ku ta DPL, komo un buskadó di trabou, pa bo por kontinuá ku un petishon pa bijstand. I bo tin e parti di e bijstand ku nos ta yama pa persona ku limitashon, ku ta e bijstand guns. Esaki ta un bijstand ku ora un kliente ta bisa: "Hey, pa motibu di mi salú, mi no por traha." Anto, kiko Departamento di Asuntu Sosial ta hasi pa wak kiko e persona aki tin derecho di risibí na bijstand, e ta un kolaborashon, un samenwerking huntu ku Maatwerk. Maatwerk ta un instansia ku tin spesialista i tin profeshonal in huis pa asina hasi un evaluashon médiko i bisa nos departamento: "Ok, e persona aki ta haya tal konseho," i a base di e konseho ei nos trahadónan públiko aki na departamento ta mira kiko e persona aki tin derecho di haya pa luna. Dus p'esei nos a kuminsá eigenlijk ku e promé artíkulo, ku ta artíkulo 8, i e ta papia ku ta rekerí un evaluashon médiko pa determiná kualke inkapasidat pa traha. Hopi hende ta bisa e ora ei: "Hey, kiko mi por haya? Kiko ta pasa ku mi precies?" Ok, na promé instante, ora un kliente subi nos website www.das.aw pa hasi un petishon pa bijstand, e ta kies, dus ta bin e eskohensia pa skohe si e por traha òf si pa motibu di salú e no por traha. Ora ku e skohe ku pa motibu di salú e no por traha, e ora ei e ta bai haya un deklarashon di dòkter, di kas di òf di spesialista, ku e mester hiba na e dòkter òf spesialista ku sa over di su malesa. E kliente despues mester yama Maatwerk na 587 8880 pa traha un sita. E por traha un sita sea na Maatwerk San Nicolas òf na Maatwerk Tanki Flip. E kliente mester akudí na su sita. Si e kliente no hasi esaki, Maatwerk por duna un but di 40 florin pa di un pago. Despues di mas o ménos un siman ku e kliente a akudí na su sita na Maatwerk, kaminda un dòkter a hasi un evaluashon médiko kuné, DAS ta haya un konseho. Awo, nos ta konosé kuater tipo di konseho, kual kada un di nan mi ta bai splika spesífikamente. Hopi importante pa sa ta ku anos na ningun momento nos ta haya kiko ta e malesa di e kliente. Anos no tin spesialista den kas, nos no tin dòkter den kas, dus anos no tin ningun akseso na kiko ta e problema òf e malesa pa kual e kliente ta bisa ku e no por traha.